floor wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Bangga, lupad-lupad. Lapit na lang October. Ano na? Lapit na lang October. Maskara? Yes. Among ginamlang matandaan ko, action boy sa maskara. Hangalibang-bang, galupad-lupad. Sa higad sandalan, nagakiay-kiay. Amo na, lyric. Tanong nga bala. Sige lang. Nag-uo mo ko, pero hindi amo. Mali, kumansin na yan. Hindi amo. May mastorya? Paro-paro. Paro-paro, G na mo yan. Paro-parong bukid. Ako na mo yan. Lipad-lipad. Kalain. Amo mo na alibang-bang nagyapon. True. Ang alibang-bang, nagalupad-lupad. sa... Basta mo na. Sa higad sandalan. Do, hindi ka wala amo. Hindi amo. Kaya do walang alang, wala sa higad sang dala. Sa higad pa lang sandalan, do walang alang. Pwede sige, sa tunga sandalan. Ay, nan! Sa tunga eh. Tapos, ang alibang-bang, galupad-lupad, alangan gakamang. Nalain, no? Mga kanta. Bayda sila. Ano ginang lyrics naman? Sila, ganyan. Bayda sila. Sa dira sa may kay Jean Ignacio. Oy, sa si Jean Andoys. Ignacio ni sa Andoys gali ya. What time na sila ka-open man? Mapit ko na bala buwas. Nga may ano ka boss? Mapahima Mylan City. Okay. Sumahapit ka naman to. Mapit ko to Sige Kay... Hapit ka lang doon kay Jean Hisolgon. Yes! Matik na iya kay... Kaga baklan mo ko to kwan. Paho. May manaligan. Pila kilo? Manaligan may nakainto naman sa akon mo. Ngaw. Nga gimaras no sus nagbakal ako. Na way man ko nagkuan ko. Sa diin dito yun? Hindi lang sa amon. Indulungan niya man lang ko sa kuan pero klala ko man to siya. Naman mo lang liwat. Naman mo lang ilaw, gala lang puti mo. Tinagdulong to sa, pinadulong ko malanga. Do pila man to ka kilo, baka ko do 2 3. Kadugay lang wagid maluto. Wala hasta subo.
Put sa ano, newspaper. Hindi na sa ka ng kalasay yabla daw ay sabor. Hindi man sa aslom. Hindi mo sa Puti lasay. Kasi nagkaon ka tamis before ka nagkaon. No, no. Pero laing gidya ba lang sa kay kung ano think katandog mo kay do gisugiran lang ko nila ni sa mga tao sa balay. Alas ay man to sa baon bakal mo. Hindi ko minto ako ba Actually, wala ko tuming baka gindulong to sa... Nagtalo yung dulong na dami, balo ko pinaranda mo, gawad, dulong na. Okay Pila to? Yung gimaras na, okay Sige Kasaba. Mali ko man na, kay way mo na itatak gimaras ba Gani, wala man gambalang pa. Gimaras to. Isabel de la Rosa, morning. Salamat asa kuan guro sa wage increase to bla kay na. Siguro. Sige. Si Michael Singo Lamayen sa Barangay Alihis. Christine Menias Villalobos. Athea Kim Riman. Kay Teresa Linakayo. Good morning dira, no? Yes. Sa kay Remy, anong pili na Remy Bailon gani man? Bailon Ay, lain pa gen. Sandalaga, ano sa mo? Okay. Or basi Bailon sa Subong. Original na iya ang Jackson Buto. Kay Aksyon Boy na. Original na iya ang kay Aksyon. Amo na siya. Ang kuan, ang alibang-bang. Alibang-bang. Ma'am Van, balo kaya may originality niya si Aksyon Boy. Original, correct. Ang naminjag dito ko original sa ako. Original to yung imo kanta. Hindi ka na. Kaya kung hindi kaya sigad sandalan, sa tunga sandalan, pwede lang ginimis na. Gani man, pwede mo lang kakamang, pero ang alibang-bang. Kasabat. Sa maskara na sa no? Lapit na lang gina. Basi sa maskara, bala mapuli, si Ma'am Van, baka sadyagid. Sadyagid. Timinga na lang, Ma'am Van. Gayo. Ma'am Van, timinga na lang sa maskara, kadi makakadto. Oo, correct. Ano sa mga 14, no? May 14 sa mo. Itong invitasyon sa ako nila ni Maninoy mo Ruben man. Kag ni Maninoy mo Bob. Sige, scam ka nila? Hindi, no, karon to, no, may invitation. To sila karon sa ako, no, sa somewhere dra sa babaw, sa Talisa. Somewhere over the rainbow. Di ba? Ka namin Action Boy, start your day with a song. Correct. Ano na to? Standby na kita sa mga balita national. Liver kidney function.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, formal nga ginendorso ni Commission on Elections Commissioner George Garcia ang approval sa paghatag sang dugang nga honorarium sa mga poll workers nga nagtrabaho overtime sa adlaw sang eleksyon bangod sa problema sang pila ka vote counting machines. Sa memorandum, ginako ni Garcia nga ang nagmalfunction nga VCM ang nagresulta sa pagtrabaho sang poll workers sa sobra sa oras hintalana para sa eleksyon. Wala gin detalye kung paano hibaluon sang poll body ang paghatagan sang dugang bayad kung pila ang kandidat. Samtang ginpahag ni COMELEC acting spokesman Rex Laudianco nga ginabi-abi sang COMELEC and Bank ang rekomendasyon ni Garcia. Ginanunsyo ni Commission and Elections Commissioner George Garcia nga mahimo patigayon ang proklamasyon sa mga nagdaog nga mga senador kag party list sa adlaw sang Domingo, Mayo 15. Ginapaabot ni Garcia nga malapit na matapos ang canvassing tungod ginsaligan nga matransmit na ang nabilin nga 52 ka certificate of canvass. Sa atong Webes, ginpahayag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco nga ang nagmagadaog nga 12 ka mga senador among unang ay proklamar kag pagasundan sa nagdaog nga mga party list groups. Wala naman sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpangayo sang pasaylo para sa iya anti-narcotics campaign. Ginapanindugan sang presidente nga husto ang ginhimo sa paglansar sang War on Drugs Syndicates akon batok sa War on Drugs Syndicates sa pag-umpisa pa lamang sa iya ikanom nga termino sa tuong Hulyo 2000 o kung ikanom nga tuig. O kung sa pag-umpisa pa lamang sa iya termino sa tuong Hulyo 2016. Dismayado ang presidente bangod sa piyak sa ulauntat nga anti-narcotics drive, nagapabilin ang illegal nga droga sa pungsod. Samtang nagpaandam si Presidente Duterte sa masunod nga administrasyon angot sa padayon nga pagsulod sa illegal nga droga sa pungsod. Ginanunsyo sa Department of Health nga nakadetect ang Pilipinas sang 14 ka Omicron BA.2.12.1 cases sa Metro Manila kag Puerto Princesa. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakakompleto na sang home isolation kag karon asymptomatic ang duha ka local cases nga na-record sa Metro Manila. Dugang pa ni Vergere, ginausisa na sa DOH ang vaccination kag quarantine and testing information sa 39 ka close contacts sang duha. Ginanunsyo man sa DOH ang 12 ka kaso sang Omicron subvariant sa Puerto Princesa sa diin, 14 ka turista kag isa ka local individual ang nagpositibo sa COVID-19 nagligan nga Abril 29. Sa 15 ka kaso, 5 ang nagbatsyag sang mild symptoms kag ang nabilin, wala na sa sintomas ng virus kag recovered na. Ginpahayag sang National Task Force Against COVID-19 nga imposible nga matabo sa masunod nga administrasyon nga himuon mandatory ang pagpabakuna batok COVID-19. Sunod kay Dr. Ted Herbosa, hindi pwede nga i-mandatory bangod nagapabilin nga experimental ang available nga mga bakuna. Samtang nagapati si Herbosa nga matawhay lamang ang transition sa bagong administrasyon tungod sa kinalantaw nga hindi tanan nga opisyal sa gobyerno ang mailisan. Sa iban pa nga balita nasyonal, magadonar ang Pilipinas sang 3 million COVID-19 vaccines sa kaiping nga mga pungsod. Sunod kay National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Ted Herbosa, idunar sa Pilipinas ang mga Sputnik V vaccine sa mga nasyon nga sakop sa Association of Southeast Asian Nations. Partikular nga mga nasyon nga makabato ng mga Laos, Cambodia kag Myanmar tungod kulang pa ang ila bakuna. Ginpahayag naman sang Department of Trade and Industry nga mag-invest sang 40 bilyones pesos sa Pilipinas ang Japanese Electric Motors Manufacturer agud pasang karon na produksyon sa pungsod agud mapadamo ang export nila sa merkado kaangay sa Estados Unidos kag European Union. Sunod sa DTI ang NIDEC na isa ka leading producer sang motors, disc drives, automobiles kag consumer and industrial equipment ang natalata magpatukod sang dugang nga pasilidad sa ikatatlo nga quarter sini nga tuig. Ang bagong nga pasilidad ang may kadakon nga 35,000 square feet sa din makahatag sang dugang nga 400 ka matrabaho. Ang NIDEC nag-export sang tubtob 80,000 ka units sa mga pungsod Estados Unidos, European Union, India, Korea, China kag Brazil kada bulan. Sino pa sa DTI, plano sang NIDEC nga dugangan pang ila produksyon sa 50,000 kada bulan o kung may kabilugan nga tubtob 130,000 ka units.
Sa katapusan nga balita national, nagalaw ang Philippine Navy nga ipadayon sang masunod nga administrasyon ang modernization program sang Armed Forces of the Philippines. Sunod kay Offshore Combat Force Commander Commodore Joey Anthony Orbe, nakasandig ang desisyon sa masunod nga presidente kung bala ipadayon o kung hindi ang programa. Madumduman ginpahag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa tung Abril nga mahimo nga dako nga hangkat ang pagpondo sang Horizon 3 sang programa bangod mahal ang mabaklon nga assets pareho sang fighter planes kag submarines. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksak. Good morning, Duran, kay Henry Antonio Foscablo, ay Councilor, mayang aga. Sang Isabela ni siya. Good morning. Ginag-greet sila kuno ang people of Isabela. Salamat Isabelenyo salin kay Henry Antonio Foscablo. Balo kasi Councilor, bana ni siya sa classmate ko sa college, si Connie, no? So, congratulations Councilor Foscablo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Flor de Lisa Siason. Bawo silang naman para dugay patuloy ang maskara suniden. OMG. Kibot lang tanah ba siya? Basta dugdugara da sa Basta dugdugara na siya balaw. Basta dugdugara sa sagdana, no? Gahapo-apo. Duwa sila ni Doc Galagay hindi sa mga puon kay konsay praktisado na ka-gym perme. True. Galing si Andlagano niya pa. Ha? Bisa Basta Lagano Lagano niya niya pa daw dito sa mga konda. Connie Laparan, ginatamiyaw niya lang ang Laparan, Labaniego, kag Esparesya sa family. Sang Pandanon DSB. Yeah. Jocelyn, good morning man. Sige, ka-action din. Dira ka. Kay ang gasulod sa akon si Bebe Gregorio Yula. Good morning. Monitor lang sila kuno po ng family Gregorio, Belegorio, kag Yulo. Dira sa may poblasyon DSB. Salamat gid. Kay Cirque Letnimip. Kay Chris Pimentel. Yes. Ay, perfect. Pa-shout out! Kay amigo Commander Joven. Pimentel man. Amigo ko na siya nga daw. Wala gulang niya. Ay, wow. Sana all ba? Kay Joven na sa Permi. Kayo, sabat. Sabat. Doon na pa amo ko na din sa mic. Di ba lang? Sabat. Sakto Okay, sa tigulang kay Joven sa pa Permi. siya. Perfect. Correct. Sir Alex Fuentes, ara sige hapon. Fernandez Eric, mayang agaman.
Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, correct gid ha, energetic ka mayo bala guys. Dasi kuya kaayo mag-run. Wow. Correct. Pang SEA Games tingil siguro si Ma'am Van. Kung siguro sa mga walkathon. Yes, Ay, perfect. dasig sigling mag-grant sa kwan sa isa. Runathon. Runathon. Nga tawag sa walkathon na. Nga sa run niya, sprint. Sprint, Di ba no? Sprinting. Dapat walkathon. runathon no? Sino mo na nagimo? Sila balay, ginapatalang yun na lang tao yan. Pagkuhan ba kayong mga students na karoon matalang? Ay, kiga naman ako ni Ma'am Joanne Salmingo. Good morning, ma'am. Kiga, English teacher na siya ni mama mo sa St. Joseph. Kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, dira sa may Hinubaan. Good morning, dira Good Kagawad. morning, Kagawad. Baw, tika mo naman kaisdaan tada. Kaisdaan tada. Ay, lapit na lang bala Kagawad sa Subong. Basi sa, saan gani? October, December? Ang ano? Ang sa barangay nga election December, guro. December. Sa mga taga-Recreo da, ha? Si Kagawad Melchor, ganing inaano ko, anay po. Ano yung wine problema? Si dalagta sa kuano sa bag-o naman kay Kagawad Ems. taga-Recreo da. Yes. Liwag lang ko da sa inyo, suportalo. Miskan si Action Art doon nga tamya sa mga taga-recreo kay Kagawad Ems. Ay, ambot na lang ko, hindi sa magdawag yun. So, pag yun, wala pa niya. Very, very free airtime pa niya. Nasuna mo suktong na siya. Tayo December 5 ko ng barangay election. Correct, December 5 na sa Aksyon Republic Act to Chuchu. Chu-chu-chu or Kaya na ako, tututo? ako ka malo. Kaya ko ng Republic Act sila. Okay. Sige. Sige. Okay na kita. Awan Torres, mga agadra. Standby sa dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit. The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye sa Balita International, linibo ka mga tumuluo ang nagtipon para magpangamuyo sa Fatima Shrine sa Portugal sa piyak sa pamahog sa panibagong nga wave sa pagsakas ng kaso sa COVID-19. Ini ang unang kaygayonan halin sa nagpandemic nga nagdagsa ang tao sa kilala nga Fatima Roman Catholic Shrine. Nga ginreport, nagpakita ang Birhen Maria sa 3 ka kabataan, masobra 1 kagatos ka tuig na ang nakaligad. Nagligad nga tuig masobra 7,000 lamang ang itugutan nga makasulod nga mga tao nagatindog lamang sa mga palatandaan agud masiguro nga mapabilin ang social distancing. Sa balita sa negosyo, naglamot sa 1.2 bilyones pesos ang income sang Philippine Airlines sa unang quarter sa tuig 2022 bangod sa sunod-sunod nga pagbiyahe kag mas nagadamo nga pasahero. Kung revenue sa pag-istoryahan, naka-generate siyang 24 bilyones pesos gikan sa passenger kag cargo ang PAL. Madumduman, una nag-file sang Chapter 11 bankruptcy ang PAL sa US Court para sa financial restructuring kag sa Enero lang na kompleto na ang proceedings kag mayara na sang mas ginpabaskog nga balance sheet. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 38 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 65 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gin-release na ang bagong nga single ni Moira de la Torre nga gintituluhan nga Kumpas. Kompas. The Kompas, yung action boy. Pero gin-kumpas silang. Do Kumpas. Pero do ka Tagalog lang isang Compass. Okay. So na sa singer-composer, hindi lang ini para sa bagong nga teleserye ni Catherine Bernardo kag Daniel Padilla, kundi nahanungod man sa relasyon sang duha in reality. Isa sa mensahe nga ginapalambot sang kanta among isa ka persona ginakabig nga compass nga mo nagagiya kag kasanag siya kabuhi sa piyak sang kadulom kag mga problema. Sa balita naman sa sports, nakuha ni Jack Escarpe ang ikaduhang bulawan nga medalya para sa Pilipinas sa 73 kilograms category sa Courage sa nagaparang na Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang duha ka bulawan nga medalya sa Pilipinas ang gikan sa mga native combat sports. Sa din una nakuha ni Francine Padillos ang gold medal sa Indonesian martial art nga pencak silat.
Ang Kuras team, sining nga semana, ang nakakuha naman sa 3 ka silver medals, kag 3 ka bronze medals. Balita Espesyal! Happy Saturday sa atin sa mga Aksyon and Happy Mother's Day! Mother's Day, bong? Di kay... Gapon pa to. Agapon pa ya kita eh. Ang iba niya subong nga iya. Yes. Kabalo ka naman yun sa ato ni Advance. Yes, oo. Kag sang classmate ito gari si kwanto sa si Reme Bailon Lobrido. Lobrido, gali sus. Sus na ano man No, kasi kilala ko. na naman si classmate man daw. Nadumduman mo lang or gin-chat ya kada. Gin-chat of course. Kaya kung wala ya ka gin-chat, wala ko ginadumduman. Gani man. No. Gin-chat ako ni Tiray. Ang mari ko Tiray Linahaso. Siya, another person naman gali. Yes, oo. May third person involved gali. Yes, so may third person. Kay M. Smart Tadeo Salcedo, morning dra. Kay Joel Ditumal, good morning man dira sa Takuling, naga-monitor. Yes. Ang classmate ko man gali, kuwan bala subong ng principal. Ginag-greet niyang iya apo nga si Javen J's Portal. Happy 3rd birthday. Kag ang birthday pagid sang isa ka teacher sa Bago Elementary School nga si Miss Wilmay Tingson. Yes. Na happy birthday Happy sa inyo, birthday sa halin inyo, kay tanan. Principal Alegria Magtang Portal. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday sa inyo sa tanan nga may birthday. Si Kwan pag ito kinabla si Mayla Alvarez. Alvarez, happy birthday, Happy birthday man. Missed. Ay, hambal sa nung ginapaklain. Hindi ko Hindi nila balang duhan kay si Luing Blagag si Romela. Hindi na yaguta. No. Good morning mandira sa akon nga classmate kag playmate. Ay, munggang playmate. Playmate ako ya. Si Ope mana. Yeah, sa swimming. Yes, the winner. The winner The winner of the games. Ay, perfect. Sana all ba? Good morning dira kay Maninoy Kawan Bolgalio, kag kay Maninay Alma Alvarez. Galio Good kag sa morning. RG Boys kag sa Finding Reasons. Yes, good morning. Kag kay gali liwat action boy kay Ma'am Jean Ignacio dira sa Andoy, Inasalan. Kag kay Ma'am Jean Hazelgon for sure. Naka-on gini ang ilang radyo sa Babs Mangustan. Kaysa nag-agi to gani sa Holy Week. Isa ng mga drama naton sa Holy Week amo gid ila ginapati. Yes, Pamatian. naka-on. Yes. Sa ila dira sa may Babs Mangustan. Good morning dira ha kag Rochelle Evangelista kag kay Jekyll's Pagares Mijares. Pakibati naman birthday ngayon ni Tatay Bartolome Mijares. Oy, Tatay Bartolome Mijares, happy birthday! Happy birthday to you. Kag kay Virgil Legaspi Coloso, may kumari to be. Wow, bongga. Good morning, mga action boys sa nagapamati subong while driving. Good morning dira kay Onanay. Ha? Kay Onanay. Sino sa? Tigay pag-greet lang saya si Onanay. Good morning. Good morning man. Pag-greet please kay Rance Lucas, kag Lan Simon Hayawon, kag kay Nanay Gingging. Good morning dira sa inyo, Hayawon family. Si Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabog, good morning dira. Sa taga Barangay Manghanoy sa La Castellana, good morning kuno kay Migota Leo Talaban. Sa kay Mayor Maymayda, may aga. Good morning, Mayor Mike. Vice Mayor Bordig. Yes, good morning. Good morning. Good morning man kay Cookie. Nagapamati si Cookie. Thank you so much. Kag Cookie? Yes. Sino nga nito yung sa konsol na sa teleserye so na? Si Cookie man to. Si Cookie na yan. Sabat Alay man to ya. Oo. Alay ito gali ya. Ang gin-greet ko gani nga si Onanay gani sa teleserye man sa Onanay. Okay. Good morning and take care. Birthday magli ni May Bahil. Ginatamyaw man ni Jose Hirson Lapinig Junio. Happy birthday to you. Ang alibang-bang nagalupad-lupad. Talo nga walang tono. Wala kay kalain man Sakto tono. lang tuno ko na. Ang alibang-bang galupad-lupad. Sa higad Happy sandalan.
Sabad, akalang-alang, hindi pala sa sigad sa dalan. Hindi na napagpadayo na, be. Dirita! Sige. Sa atin sinibalita special, action boy, ano ito ganyan ba mo gina, mga butang Mga butang daw hindi mapatihan apang matuod. correct. Ang first, Mga tani mag-deliver na mga butang nga daw hindi mapatihan apang matuod. mga desisyon 2020. Nakapang desisyon 2022. Kadlaw si James ay mo kanid na. Nugay ka da, James. Sige na. Sige. Ang una, Direction Boy, may aragali kompanya nga ginahimo nila ang mga dead bodies. Mapatay. Ocean Reef. Ano? Ocean Reef. Anong ocean reef? Into an ocean reef, mga coral reefs dayon Ano na. Kaya isang una, di ba, uso mga burial at the sea. Nan. Ano ka na sa mga movie na kiss abala nga cremate abing lawas. Tapos ang abo sa baybay. Gina sa buwag. May ara kompanya wala di kanina butang ko kompanya. Ay ara gali the company Eternal Reefs. Nagatanyag sila sang innovative solution. Ang mga cremated nga remains ang tao. Cremated. Kay diba sa una gina-cremate ginahaboy sa baybay. Amo to ba ko ang abo Nasa ginahaboy sa baybay. Sa buwag ginahaboy gid. Tiya ang ilang nga ginahimo ang mga cremated remains na Action Boy, mga abo, ginaimpon nila sa mga sa iban nga mga chemicals para mag-create sang coral reef. So kung ga-exist gid man ga-exist gid man ni Action Boy, hindi galitanan nga coral reefs nga makita mo is natural base ginhimo ni sang Eternal Reefs nga company. Si Action Eden guro. Halakalain. Sa ulim lang. Sa una man. Sa ulim. Una mo pa kuya. Pila edad mo 73 ka na pala. Kuya 23 pa lang. No. Si Lula guro. No. Pagsalo mo pala. Si Duran. Si Duran ni Guray. No. Ang next Action Boy para makarami tayo. Ang mga dolphins, gali Action Boy. Dolphin. My favorite. Mga dolphins. Thank you so much. Dolphin ang imong pendant? Yes, kay favorite ko ng dolphin. Thank you so much. Ganun mo na. Favorite mo nga pagkaon? Favorite nga creature. Ang mga dolphins, Action Boy, nagatulog, one eye open. Di ba yung isda, gamuklat. Ti isda mo siya pero dolphin, one eye open, dugo panilag. So, at the same time, gagatulog siya, kapanilag. Oo, kapanilag. Pero at least balaan mo, tulog siya. Kaya kung libuton mo sa piyak na anggol, kapiyong ang isa. Tulog siya. Tulog siya. So, piyak lang ang mata. Di ba kilala ko na? Sinuna niya. Nga naman niya. Kaya para na Action Boy, makakonserve sila sa ilang brain power. Kaya dolphins are known to be one of the smartest animals on the planet. Kita mo dolphin, kahapos si train. Yeah, sa Ocean Park bala. Kahapos lang train kay mga smart ning mga dolphin Yes, that's why I love them. Sige. Ang next Action Boy, may aragali isang ginatawag nga Annual Coffee Break Festival. Annual Coffee Break Festival? Yes. Sa Wisconsin. Yes, dito Action Boy. Di ba usually, si Charo bla? Ay, Bendanillo sa Wisconsin na siya. Makaton sabi ko may aragid sang anong kakatabo? Ara na sa Wisconsin na siya. Do festival yun sa Action Boy, kay di ba sa example sa opisina, tabi mo coffee break ta na ya. Sa Ilaya Festival ang coffee break. Okay. Siya nung ganahimon la? Ga coffee guro Coffee. Alangan gagatas. Coffee break. Amo na gathering includes. Pero di na sila sa aton ya. Sige, may coffee break festival. Sige, may coffin break kita. Coffin break. Namin na ilang wala ko yung endorse. Gambala ko nga namit ang ilang. Super. Ganamit ang ilang chicken skin. Chicken skin. Chicken skin? Sa coffin break. Tapos magkaon ka das tupad kalungon. Gapungko kagid sa lungon Sa lungon kasi pungko? Oo. So, amo na gani. Coffin nga isin lungon no? Ang actually mga kakadto mga kabataan kay mga tigulang wala nagkakaon kay nadlok. Lapit na ang future ka. Hindi namin ko na magkaon kaya may lungon ka pungko kapag sa lungon. Pungko sa ang lungon ang gaserbe pulungkuan mo tapos may lamisas tubang lungon. Okay. Kaya dira ka na may kadto bigyan nagyan ko nakita ko mga lungon. Makaon ta So nangalan nagilisang kalan niya coffin break. Coffin break. Yes. Good morning.
Mga mga innovation. Yes. Ang next action boy, ang pandas poop kuno. Pandas poop. Ang yang higko. Show eh. Oo. Amo na siyang mostly ang ila ginakaon gali. Mo man ang ilak na kaon? Oo. Kay pandas basically only eat bamboo kuno action boy. Bamboo. Oo. Kawayan. Oo, pero Or bamboo shoot. Ha? Kung bamboo shoot. Kaya ka bamboo shoot? Bamboo shoot. Ang ng Naluto yung maribla? ano gani sa aton din? Tambo. Tambo. Oo. Eat bamboo lang mo hindi niya si bamboo. Si Abi nila wala si bamboo. Kasi bamboo lang nag-concert sa... Ay, client. Eat bamboo, wala nambal kung ang puno, kung ang dahon, kung basta bamboo. Tapos, tiyan mo na ako ng action boy, syempre, sa kadamo, pagid ko no bala sa ila, kis, may mga kakaubos, gid man tuguro sa ila, bala lugar, kis, ang bamboo. Kalabanan sa ila, ginakaon na lang, ang ila sining mga poop. Okay. Kaya kung sa ila, garo tinilo, kaya po kay bamboo lang mo na mo, nag-color ito. Sa kanding, tinlo mga guro, kay grass mo lang na. Ang guro, kita mo ginimpon sa salad, gano'n. Kung na ya, ng pasas na ya. Pasas na gali, Abi ko, iyan sa kanding. Mo ipot kanding. Kalahin. Hindi ko ginawa. Ang next action boy, ang McDonald's gali. McDonald's. Ang nag-introduce gid sang drive-thru. Silang una-una. Yes, sila gid ang una-una because sa mga nagakaon sa una sila nga mga military. Okay. Pag dito sa sang una gali action boy, bawal na gid nga kung naka-uniform sila, hindi sila pwede makita ang crowded places. So hindi sila kasulod naka-uniform sila mo. Hindi sila ka-dine in mo na. Bisa nagutom sila, hulat pa mag-off duty to sa mga kanto sa no. Kaya ginhimo action boy ang drive-thru para sakay na sila sa lakyan, kuha sang pagkaon kag pwede kakaon. So sila gid ang una-una. Sila gid ang una-una. Dito action boy sa Fort Huachuca sa Arizona, Sierra Vista, Arizona. Malapit sa Fort Huachuca Military Installation. Dito ginauna action boy. Okay. Dito gali sila ni Miss Jinky. Yes, sa Arizona. Sa Arizona. Ang next action boy, ang mga baboy. Baboy. Wala ginabalhas. Wala sila ginabalhas. Gali ka? Oo. So, kita ka, friend mo nga. Wala ginabalhas. Hindi Dali na suliod na kung kita mong friend mo nga tambok, nga ginabalas, hindi mo sa pagambali nga kababoy siya. Baboy wala ginabalhas. Ang baboy. Pero kung kita mo, friend mo nga daw wala ginabalhas, nga si baboy na sa daw meron mga tao nga daw kabudlay balason bagoon. Oo na. So subong hindi mo sa pagtawgon ka bagoon. Oo, baboy hindi baboy na yan. Ang opposite gali sa bagoon baboy-babuyon. Baboy-babuyon. Kay wala hindi amo lang synonym sila sa bagoon baboy-babuyon. Kung wala ginabalhas baboy. May pagkababoy ka. Yes. Kung wala ka ginabalhas. Kaya wala na sila action boys ang sweat glands. So kung kinanla nila mag-cool off. Amo na sa kuan na sila permi na sila sa lutak. Nasa daw lamawan daw kuan daw. Kaya para mabugnawan ang So kita mo mga baboy. So nadumduman ko permi sa ginaligo. Oo, ginabasya-basyahan. Tapos nga naligo, kapin pa kung daw ilihawon na sila. True. Ginaligo. Para daw kahamot man may magtiyog. Tapos, ang ka-funny lang action boy, kaya diba sa aton, usually ang baboy ginatangkal, nakibot kaya sang dugay naman to. But first time ko, hindi first time ko, nakakita ko sa DSB, ang baboy ginalawig bala. Yun na lang. Ginalawig. Ang bako doon kaluoy. Kaya may higot sa liog, bala nga kalat bala. Hindi mo na sa una? Ginahulat na lang garo nga magbigti. Ginahulat ka, hindi mo na sa una, ginalawig bala na iya. Ganit, dito ko lang yung sa mga uma-umaya, may hubra ka pa yung tangkal yaman. Ganit, diba? I find it funny lang. I find it funny. Kita mo ganun yung mga baboy, talunon na do. Dagandagan lang, no? Ginapabayaan lang. Yes. Pero why na siya nanon lang adlagan, wala sila ginabalhas. Oo. Importante, wala sila ginabalhas. So, hamot ang baboy. Correct. Gusto mo yung baboy. Okay na ko, Okay na ko katawo ko, light. Ang next action boy, kung puno ang imo sini nga ref, the more energy efficient siya nagali. Correct. Mas damo bakante sa ref, mas gasto sa ngahaw. Kay kada mo sa open space ba lang nga kuan nga
basta mo na daw. Basta muna. So, ang may idea na ako sa amon ref. Kaya ang unod to, pitchill lang may tubig mo. Magaling ka? Pangkwao mo to, bilang mga sapatos, ipong buto. Mga sapatos Ang mo, mga ulunan! mga jazz mo bla. Mga ulunan, wala kay tiginot dan sa mga panahon, action boy. Sugoon ko to, iliugod ko to, dugay si Dwayne nga ang ulunan ko, suludan na sa ref. Kaya para pag-abot ko karon sa ugto, before Bugnaw ulunan. Double purpose. Naton maka-save pa ta energy na. True. Mga ulunan mo, Kay energy mga efficient. habol. Mga panty mo bla pang butang sa. Oro, pag suksok mo nito, ga kido-kido. Para bugnawan mo lawas. Yung kido-kido, tingala nga. Ay, din, ano ka dahil doon, kido-kido ka. Ni mo wala pa kay nag-ice mo. Hindi mo pagkaniguro mo, kay tiskog. Hindi mo masuksok kay tiskog. Hindi ko kaya masukso sa disco po. Amat-amat, nagkakakuan mo lang na sa. Ay, kanami, guro. Kanami, ay, kuya dahil bugnaw, yung action boy. Tiyan mo na ganay, sulod mo sa rep. Karana. Tapos kung di ka makakuha na siya, magtiskog na siya, mo pagsuksok mo. Oo. Kaya samtang Biyahe ka. Ano ka rin na magkuha sa rep kanina? Ang lain lang, Shun Boy, kung sa freezer, mong inbutang, tapos may tupad ng isda, tapos nagsakay ka jeep, wala nakadress ka pa. Gabi, aling nga sauce ang isda. Dito ko lang, saan siya? Kauluya pa, yambot. Alam na ko simut-simut sa blaw. Ito, drag na simut. Ala ka lain. Ito ka lang sa. Ay, naog to, dayari pliti, dayo sa kain sa piyak na. Ito ka lang sa. Nasa... Tawag ni... Patabak. Ginoff ko na rin. Ay, gin-off na gano'n. Ay, ang imo, galing gin-off mo. Naging luod ko wala doon. Ano naman? Ang next action boy, for 20 years, in 1997, no, ang isa ka kuring ko, no, nagserbe mayor. Ano? Di ba napatapos ako tayo pala? Mayor sang Alaskan town, no. Pero di ka pala sa kuring. Ang orange cat, ang pangalan niya si Stubbs. Became honorary mayor of the Alaskan town of Talkeetna. May populasyon nga 772 ha. In year 2000 pero 1997 to. Kay it would not have taken too many votes to earn the position. Kaya ang small town wala sang real human mayor. Nga. Tigyan mo na yung gusto nila, yabi. Wala di galing nabutang kung sino, paano magdesisyon ang mayor nga. So, kurang yun yung mayor. The honorary mayor. Tiyan mga J.O. to, magkapano. Tiyan mo na, ang iya, actually, ang iya. Wala mga J.O. Wala mga ilaga. Na ano naman? Nga kung magpasaway, kaunon niya na lang. Ano na nga Ay, si Stubbs ko na wala nag-prove sang ear roll. Gali? Nagdamo ang ila fans around the world. Kag para ma-servehan niyang iya position over the years. Siya ang nag-greet sang tourist. Sa mga turista. Para sa sagwaguro sa munisipyo. Gara na kurugin ko sa iya. Ang feeling ko man. Mo nang kurugin ba sa mga bligyan? Feeling ko man, no? Ay, Kasi sabi ko sa nag-greet mo. China na iya. Di kurugin pattern siya. Basi, no? Dasan nga, guro mga kuring guro nga iban guro ga ang iban guro nga mga tao ga gakampanya man siya. Wala guro. Mayor Stubbs. Ano na yan? Ang mga kuray mo kampiyan niya. Meow, meow, meow. Siya action boy nga great sa tourist kag became a beloved symbol of the town. Tub-tub nga napatay siya sang 2017. Napatay siya? Oo, ibo. Kuray. Ay, kasyam yan na itong Kasyam na ito mga kabuhay. Ay, kasyam na. Kasyam yan na. Nakakapoy, wala mag-greet-greet na wala sa mag-aabot ng mga turista. Ano ka man yan. Ang next action boy. Pero okay na tayo yan, Kuan. May isa ko ka nabasahan. May isa ka, I think, town or dito sa, somewhere man sa US, guro, or sa muna. Nga ang population nila yung 1 lang. 1. Isa lang saya sa muna yung, isa lang. Basta may ara ko na nabasahan. Pakitaon ko na, be? Siya ang mayor man da siya ang iya tanan nga posisyon kay siya lang isa. Siya lang isa mo ti ano kadako yung ano yung Dako man bro, isa lang na siya ka taon na muna do basta naman basahan ko na mo tanawa bala na. Sige tanawon ta. Ang next action boy, ang mga payong gali sang una nga panahon, babayi lang idyang gagamit. Actually hasta subong laka ka lang ikita nga lalaki. But it doesn't mean to say nga lalaki hindi pwede ka payong Oo, yeah. Sa una to to action boy, for centuries, they were seen as something only to be used by women
Kay do, dala siya ko na siya, Sa sa fashion. fashion. Sang babaye. It's either man tigululan or tigilinit, magamit nila Action Boy. Dala sa fashion, that's why sang una, damo-damo, color sa mga umbrellas na. Kag sila sang una, kuno nga mga kababainhan, mga mid-18th century, kadamo, ang indo ka may ara iban nga collection nila. Payong. Payong. Kita ka na sa mga una, sa mga magazine. Di ba kung ano color sa payong nila? Usually, among color sa mga umbrella. Kaya dala sa ila fashion. Okay. Sa una, subong yung Action Boy, kung bisan sino ba, kinanlan sa umbrella. Alright. So, Pero sila umbrella, yung may handle, man, pero do, gwapa ka man. Si mama, yung bakla niya kuya payong, ang ginasuksok. Ginasuksok yun sa ulo, kaya para mag-report ko. Kaya mala niya, kung mag-report ka bala, kay itom-itom, itom-itom. Mag-report ka bala, kung init, payong ka. Oo. Bako, paano ko kapayong kayo? Kapyot po ko cellphone, kapyot po ko Facebook Live, ma-report pa ko. Di kuya biipit ang payong. So, ginang baklay ka So, payong. bakla niya ko payong, so ginatakod sa ulo. Ay, para wala, kuya kawala. Grabe, si Kagawad Evs. Na akong Kagawad, mga atag na sa mo na. Bala, kamuda, subutuhan siya. Ang next Action Boy, ang mga squirrels ko, no? Squirrels. Are behind most power outages sa US. Correct. Kaya ginaut-ut nila mo. Ginangat-ngat. Ginangat-ngat. Ang kuhan kurente. Yes, based gina Action Boy sa studies ng American Public Power Association. Okay. Sa squirrel, may ginatawag sila galing nga data tracker, nga tawag squirrel index. Gina-analyze na sang squirrel index na mga patterns kag timings ang squirrels sa impact sa electrical power system nila. Ang peak times nga nag-aatake ang mga squirrels among from May to June and October to November. May bulan sila gali May bulan sila nga do. Di was nagkakakurente kung Wala guro kay basi kay di ba hindi man Action Boy kay damol isa po lang cable man abi may may layer man bala kumbaga. Hindi ka maglambot sa kurente to nga mauto. Natun-an man guro nila. Natun-an ko sa squirrel. Oo. Sabi nila sila lang ka-research sa squirrel. Ang squirrel guro ka-research man ha. Sa ila. Abi niyo. Squirrel guro ka meeting mas lang. Feeling ko man. Ya squirrel da niya. May mayor man sila May mayor. Kita ko may kureng. Yati punta di na bulan sa Oktubre mangwana kita niya ti ibuunta mo. Gamiting man sila guro mo. At hindi na imposible Action Boy. Ano na yan nag-order. Hindi na yan imposible Action Boy. Kaya may ara to gari nakita ko, di ba? Nga may 1 million followers nung gapati sila nga hindi tuod ang pispis kay mga government drone ako no. Matay tayo bigyan na yan. Ti ang squirrel gamiting man Ano man kamuyaman? Meeting ang squirrel ba? Ang next Action Boy, lastly, kay damo pa ni. Ang spider webs ang una Action Boy sang Greek and Rome ancient times. Spider webs ang ginagamit nga mga bandages. Sa atin, di ba, yung gauze pad, Kaya ang doctors, kung nagamit sa mga spider webs bilang bandages, sa ilang mga pasyente, bangod, may aras ang natural nga antiseptic kag antifungal properties. Nga nagapa-prevent sa infection, Action Boy. Ang lawa? Oo, ang lawa. Lawa na Kagang spider webs, rich ko ng in vitamin K, naga-promote sang clotting. Promote sang? Blood clotting. Naga-prevent. Promote clotting man yun, which helps promote clotting. Ano kabutang. So, next time kuno you're out of Band-Aids, kanto ka lang kuno sa attic mo. Kanto ka lawa. Pangita ka, Webicillin. Webicillin tawag? True. Okay. So, lawa Sige, tanawon ng lawa na. Tistingan tabi karon pilasan, nakakay mangita talawa. Ikaw gid ba adjust? Ako gid ma. Pilasan Ako gid pilasan. Di pwede si James. Ay, ikaw lang kay para kamudlay ka mahal bayran kay James. Sige. Kay Nene Fe Campaniel, morning dra. Kay Joy Ann og Damen. Yes. Good morning. Sa kay patamyaw gid kuno si Ma'am Ludili Ligason Cuello, principal sang Manghanoy Elementary School. Listener gid sang sign in to sign off. Wow. Sign on guro, sign on. Sign on to sign off, no? Halin kay Leo Talaban. Good morning dra and happy listening. Okay? Okay na kita? Happy weekend na Action Eden? Happy weekend. Sige. Mga ka-aksyon ninyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Sabado, Mayo 14, tuig 2022.
Standby na sa Aksyon Hotline, Reaksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.